We are also happy to see our new friends as well as the old friends who have come back from holidays. I will not go into the list because it's long. But you're all welcome, and it's a joy to see all of you this morning. Before I preach my sermon in our language, Tangkhul, I will give a summary of the sermon in English. The sermon is based on Isaiah chapter 11, verses 1 to 10. It is about a coming king who will bring a kingdom of justice and righteousness, a kingdom which will encompass not only the human beings, but the whole creation. When the king comes, the whole creations, animals included, will rejoice. Every election, we elect leaders, hoping that things will get better, that we will get a good government that will satisfy our needs, not only our material needs, but our longing for peace that lasts, a peace that is built on justice. More often than not, the leaders that we elect, they disappoint us, either with their inefficiency, but more often with their corruption and compromise. This depressing national scenario is matched by the aggressive international politics, where nations try to dominate each other. We have problems nationally and problems internationally also, both within and without. Isaiah wrote during a similar time more than 2,750 years ago. Many kings of Israel and Judah were corrupt and inefficient. And so the people suffered. There seemed to be no end to their suffering and to their plight. At such dark period, Isaiah prophesied of a coming ruler who would rule all nations, not only Israel and Judah, but all nations with truth and righteousness. And when that ruler comes, people would live in peace. Animals too. The Garden of Eden, which was lost in Genesis, would be restored and returned. And this time, it would not be lost. It would remain. During this Advent season, we await that King to come into our life and into our society. And that King for us is Jesus Christ. It is important to say this because the Old Testament interpretation is understood differently by different people. For example, it is very obvious that the Jews, our brothers and sisters in faith, do not accept this prophecy as pointing to Jesus Christ. But for us Christians, we think that this prophecy points to the coming and rule of Jesus Christ. Amidst our anxiety, fears, and uncertainties, we wait with hope for this coming King. His reign, his rule started about 2,000 years ago, and it will be perfected later on. It is not perfect yet. That is why we go through sufferings and pains now. But we see the presence of the kingdom around us. If we only open our eyes and open our ears, we see it around us. In the little acts of mercy that we do to one another, when you get justice, whether in your workplace, in your school, college, university, that is a sign that Christ is working in us. When we help a person who is in need, it is a sign that the kingdom is present within us. But its fullness will come later on when Christ returns in glory. During this Advent season, as we wait for the coming King, the message is very clear. The message from Isaiah is very clear. Failure is not the end. There will be success. Despair would be followed by hope. Darkness will be overcome by light, and death would be defeated by life in Christ. That is the hope that we can look forward to, and that is a hope that will not fail us. That is why we wait with hope during this Advent season. Ithum mibingwui mirin kaikha hi thingrong thai. Ngatarti eina lingsangki, ringkāki. Kala iramwui kaphung kachui chili mayarong eina rarkālaga iramnala, khongnainala yangranu, theiranu, iwui mirin hi. Iwui thingnā khamatek, iwui thing khamakhang, iwui asho alep hi theiranu kaji ithum kachungchang thāda phaninglaga ringkai. Kha ithum kachungchangbing vanga, ithumwui khayonwui vanga, maningakha iramwui khayonwui vanga, maningakha ngasotnaowui khayonwui vanga, iwui mirin thingrong chi mathālāk eina rarkakāpa maningla, kha tutek haowa. Mirinli taida khalei chiya thingrong chi angarungmang, tutekhailaga angarungmang ngalei ngalem chili leida khalei chi ngasāsai. Atam akhali sāvaira, sākhuira da chukkhamachu chi tutekhailaga ngalei ngalemli thāda kaoda khalei theiya. Iwui mirin shongza chi mavāpairarmana. Kaphaningla katatmihao, wuklungla thenghao, pangshapla vānhao. Isaiahna ithumli achuwui Bible text eina hāngda khaleipa chiya, tutek kahaiya thing chi, chiwui eina ashon akha shokra kaji. Ithumna khayangliya thikahai, masāluipai kaji, kupkahai, kha ashon akha shokra, mirin shokluira kajina. Chiwui mirin chi makupranga kajina. Mi chipāwui khararchan chi, china katang maningmana. Kha khamathā akha shokrāra kajina. Ithumwui mirinli ashon shokrāda khalei hi, ithum Vareshiwui theikhuili Jishu Khristali kahāngna. Jishu Khrista ithumwui thing thikahai, thengkahai mirin hili Jishu Khrista hina ashon thāda shokluira kaji Isaiahna hāngda lei. Jishu Khristana kharā atam maitharan hili ithumli theisingkakhui, thangkhamei eina ithumli yangra, kala mashun eina mi saikorali bichar sāra. Kala a kharā atam tharan chili okathui apuk apaka saikorali chingri haora, mikumo mang maningmana, sāyur eina tangda ringphālāk eina ngasolaga pamhaora da hāngda lei. Ishi Tangkhulwui chānjamli fa eina chao hi mangarumpaimana da ithum ishi thāda phaninga. Kha Jishu kharā atam tharan chiliya Isaiahna kahāngpana va, khareli mangashikkapai sāyurbing chila ngasikthuihaora da. Chieina Bible hili pāyangakha sāyurbing hila thingnā rahā shaithuihaora da leida leida. Thingnā rahā kashai hi Varivarana okathui kasem atam tharan hili sāyur vāyurbing hi thingnā rahā shaida okthuisāda. Genesis 1:30 chili. Naoda sā rākashai hi, naoda morei rāzang chieina sā hi rāshai china. Akha eina akha makeingarok china, manglā khuingarok china. Kha Varivarana mathāzak eina kasā atam tharanli, sāyur kuirangbing hila, sā mashaimana. Athum hila thingrā rahā saida okthuisā jina. Chikathā atam, mikumo mangli ringphā khangasak maningla kha shakei ramsābing hi khokkha chingri eina pamhaora kaji hi Isaiahna phongmarānmi. Aja ithum Advent Sunday kakhane hi mayonda khaleina. Advent kajiwui kakhalatpava ngaraida khalei, honda khalei kajina. Isaiahwui atamli athumna khipāli honda? Athumwui mirin hi thāda kachihān maleilākla leikasā mirinna. Kaji Isaiahna rākaphong atam tharan hili Davidwui wungram hi khani sāda khaisai. Atungpa chili Israel, azingpa chili Judah da. Atungpawui chili awunga khamathā hi pangda marāmana. Judahwui pali awungabing hi marak marakli khamathā hi rāi. Isaiahna yangvālaga awungabing hina acham mathāthukida, kala mibing hinala Varivarali malaihaokida, kachot atam chi rārāda lei kaja ana theivāhaowa. Ana kathāda theivākhala jiakha Israelwui khongnai sāda khalei Assyria kaho ram chi pangkhangai pang rai rārāda lei kaji ana theihaowa. Kala chiwui thili Babylonwui wungramla rāra kaji Isaiahna theihaokida ana hithāda hāngmarān jina. Ma nathum mirao sāthuihaora, rimeithuida Assyriawui, kakhaneli Babylonwui, kha china kakatang maningmara, chiwui thili nathum shim lungluira, kala nathumwui mirin chi ashon kathar kashok thāda shokluira da ana hānga. Da chithāda ungshok papamei. Ana phonglaga masāngla Israel atungpa chi shimānhaowa. Shimānkahai chi ajala matheithura, kali vākahai khala kaji chi. Azing Judahpa china Isaiah thihailaga zingkum 200, 250 thili, chila shimān papamhaowa, Judah chila. Kha Isaiahna kahāng thāda, ashon akha shokra kaji hi Israel hi mashimān ngasakmana. Jishu Khrista rāya. Kala Israelwui miyurla mashimān ngasakmana. Lamla mashimān ngasakna. Mikumona yanglaga thing hi tutek haokida aruiya mashokluimara, makharluimara. Iwui mirin hi khi sāpaiura, i lairik tamngailāka, kha lairik matampaithukida i thāda hi pamda khalei. Iwui mirin kuphaira. I ot kaphā sāngailāka, kha iwui quality leisālala, qualification leisālala, ot chi i masārarmana, i khi sāura. I samphangran jina. Ramli iwui atam, iwui mirin hi sāpailāka jina. Kha ili khamong mashomi thāda i hili thengda lei. Da mi ithum mi kachungkhatangna phaningda leira. Iwui mirinwui thingrong hi katatta haira. Angrun sāthuihaira. Angunrum sāthuihaira da ithum phaningda leira. Kha Isaiahna hāngda khalei chiya, china matangranga. Aruila ashon shokhaora kajina. Da ashon shokda khalei hi ithumwui ngachailila shokda khaleina. Ithumwui ngachaili kazālaga sakkahai hi achukum hi haokaphok atamla akha thei. Hospital li kavā atam tharan chili ningteowa. I thāda hipa hi machak shokluinika da ningteowa. Kha kula mahailāk eina shoka. Thihaira, thenghaira, upai maleiluimana kaji chi. Ashon kashok thāda mi chipa chiwui manglā chi unglui. Ishi Bangalore pamda khalei mina, chipa chi. Kaphaning kaihaira, wukkhanang haira. Iwui ngasotnaona iwui kaphaning kai khangasaka. Iwui leikashinao akhana ili yomkahaika. Da kaphaning kaikahai mila ithumwui ngachaili leipapama. Kaphaning kaikahai, tekkahaibing hi ithumna yanglaga theiya. Yaruili zatakha athumwui yartui hi ot kharit kaphung thāda, hithāda ngatar tiyan mazatrarmana. Kha hithāda kurzanghaowa. Kala khararchan sākha akhon chila machuirarmana. Nemlāk eina, room chili naoshinao akha pihaokida khararchan thak chuida masāsa, nemlāk eina sāsa kaji mong eina kasā leipapama. Chikathā ithumwui ngachailila khalei leipapama. Kala chikathā mili ishi church na seihā sāngarumlaga athumwui akhon ungkahailala leipapam jina. Mi chiva chi kachāng khaniwui thili samphanglaga khararchan kasā atam tharan chili ngatarmeida nganingsāya. Awui akhon chi na iwui thāda unghaowa. Kuphaira. Awui kaphaningli iwui mirinli kupkahaina. Thina tanghaora da phaningsā jina. Kha seihā sāngarum, seihā sāmi chieina awui manglāla, awui akhonla ungpampama. Ithum kaikhui, kayākhui ngachaili iwui shongfa hi kuphaira da phaningda leikhala? Sikafu mangna pemthuihaira kaji phaningda leikhala? Ithumwui vang pao khamathā aja Advent kakhaneli hāngda, Isaiah na hāngda khalei paova, ithumli khangkā khavai, ithumwui mirin thengkahai chili ashon shok khavaiwui vang Jishu rārāda lei. Ithumwui mirin chili a kharshoklākra. Ana ithumwui mirin chi manglā chi thummira, haimira kajina. Da ithum thāda yangra. Ithum kachot kachāng rāsera. Kha aja ithum ringda leida khaleina da. Yangunglu. Kakhanang kachot kayākha phungkahai mi leihaira. Kha aruila ringda khalei hi Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui ashon chi ithumwui mirinli shokki da leida khaleina. Ithum achichāwui mirinlila kakhanang kachot chi leipapama, shimkhurwuilila leipapama, ramlila leipapama. Ithum India wuili yangsāakha ithumna kachungchāngna ngacheeda ajawui sorkar hi ishi Vareshili sāshirala da ishina ngacheelākdala. Marak marakli sākashi khalei dala. Kha sorkarna policy semlaga ithumli sāshira kaji maleimada. Sorkarwui azingli leida khalei mi akha khaninava thāda sākashi ngavādala. Kha ithumli chakshilāk eina khare khare Roman atamli, Rome naowui atamli sāshi kathāda chi maleimana chila. Ithumli Varivarāna yangmida khaleina. Ithum ning mateopaimana. Ashon chi shokrada khaleina. Varivarā mungki kaji chi ithumwui ngachaili rāmungkahaina. Jishu Khrista zingkum 2000 mamangli rālaga hili mungkahaina. Ara ithumwui mirin hili awui lukhamashan leikashi hi shokda khaleina. Chieina nawui mirin, iwui mirin hi thenghaira da maphaninglu, masāpaithura da maphaninglu. Aja ithumli, nawui tungli Isaiah na rāmarānmida khalei tui hiya, nawui thing angunrum chieina ashon kathar shokra. Kala nawui mirinli yangmi kajipa hiya Jishu Khristana, ana nali thangkhamei theishing kakhui eina mayonmira. Kala nawui mirinli mashun eina bichar sāmira kajina. Chiwui kakhalatpava nawui makaphā, nawui yangsungda khaleibing china mayuilākmara kajina. Ithum khipākhala mayuilākranga. Kateoteo marakli kakazā khangashei chi leidala. Kha ithumli khayui chi maleimana. Hiwui kakhalatpava Jishu Khrista rālaga awui pangshap chi athum ithumwui mirinli shokphok haira kajina. Chiwui vang eina Advent atam hili ithum kachihān leida khangarai hi phālāk kajina. Kajipava ithumna kachihān chi ungshunglāk kaji. Iwui shimkhurwui kachihān chila ungshungra. Mashungda leikha kaji kho. Iwui mirinwui kachihān chila mashoilākla, makhatlākla ungshungpamra. Yurwui kachihān chila ungshungra. Nathum kathāda yurwui kachān kazek chi kathāda theida leikha, matheimana kaikhabing pāngna, kaina kahāngna pānava, aja ithum yurwui chān khangazek hi mangā mavāla hanungngaira da hāngda leida. Iwui theikakhuiliya, aja yur chān khangazekda khalei hi mangā vāda khaleina. Shapshi tuina hāngda lei chang, glass akhali tara tangkhai zangda leikha, kaina yangakha, chiya tangkhai mang puida lei. Yang, mi kham, optimist bing china, chi tangkhai puida lei. Pessimist bing china, mathāda makhayangbing china, ai chi tangkhai suitāhaira, da. Aja ithum yur hila kana kathāda yangda khalei khala, iwui mityangliya mangā vāda khaleina. Mai ithumna ningkachāng chi thāda mashoksālapai. Kha mangā vāda khalei. Khipāna vāngasak leida, Varivarana nonda shimenda mangā vāda khaleina. Ithum mikumo sāda lei chili, alungpashila, ayarwuila, ithumla, seihā zangla sāda khaleina. Mangā vāda khaleina. Ithum mik rakla yangakha, Varivara ithumwui mirinli ot sāda lei kaji ithumna theishap china. Kha ithum phap tāphalungra. Ina chuida makhuināphalungra. Ina hi chuida phungkhuiakha, kachui chi makashungranglakha eina da Varivarana ili mangachonmida da phaningra. Kha i khipā, na khipā theilaga yangakha, Varivarana ithumwui mirin ot sāmida khalei theilāk kajina wo. Chithākha kachui chi makaranglaga, arui hila nemda zatda khalei eina ithum hi ringphāpai kahaina. Aja Advent wui atam hili, nawui kachihān chi Varivarana tharngasakluiranu. Nana ningkachāngda khalei chi Varivarana milākranu. Kala nawui mirin nana khayangliya thingrong tutek haira da kathei chili Varivarana awui ashon Jishu Khrista chi shonshok ngasakmiranu. Amen.